What's up mga bro? Musta naman kita? Ari naman kita sa lagaw-lagaw diri sa aton diri sa Lapos. Amo ni sa ang aton nga visitation vlog. Ikaduwa ta na ni nga attempt nga makabisita sa isa ka kauturan naton mala. Nagligad kadto tutulog sila. Dilo ya man tamaga. Uya man kita bala magpamukaw to. Putog yapon sa Bidar Orbel. Sini nga panahon. So kita na tadugad dito. So samtang gapang lakaton kita. Magyan tadi ang iban nga mga balay basta aton mga kuturan. Ano diglo si Sir Bingbing oh. Nakabisita tato siya sang nagligad. Oh. Ano nga sumalang si dinaton. So amo to si Sir Bingbing yan garin. So kaloyan man oh. Sumalangay kita dire. So before kita makalambot to sa lugar ni Sir Winnie Gardusi, makapit tadi sa iban nga mga kuturan. Kag itudlo ko lang ang perta sa ila balay. Para mabalaan yung mga amo na ila balay. So ito kita nyo mangyapon ng area oh. So kita nyo amo gyapon ang ginagyan namon, wala sang kinalain. Maglayan na daw kung may matungtong nga balay sa oy dira ka mo gali oh. Gimayo gina. So isa to na sa mga nanay nga nagapiding sa ping center nga sumalang sa namon kita ga Black One sa gali. So ting Black One ay diretso mo lang na diyo alin sa ginatindugan namon eh. Black One na yon no. So may duwa ta di ka kauturan akong tatlo. Apat ka mga kauturan nga taga dere sa sini nga black no. Gaya lira lang na di sila mga kabyanan. Nakita niyo daw harado may kanal na daw. Kung na gani kanal do turugban na daw. So mo isang balay Mr. Lia dio. Nakakandado gani. Ariyo la balay. Nan. Amo na ding perta sing ila balay sirado galing. Ida Brother Wilson dito sa likod nila. Napangarkila. Ang dito ayon nga porsyon. Ito di Brother Nani. Ang ini oh. Ang ini, amo ni sa ang balay ni di Brother ni Maninoy Marlon, no. Amo din ila balay. Kasulod sina. So sunod sa pag-edisyon eh. Kung diretsohon ta ina, para sino? Kung diretsohon ta na mga kabyanan, ara dayo ng balay ni Mr. Bibing, Toreta, kag ni Badarinel. No. So dire dia maagi sa Black 2. Pero may taning naagyan, kagboborito, taning alagyan mga kabyanan. Kaya di maninong nga lugar. So padulong kita subong. Before kita makalambot dito sa area, may isa pa ta dito kautod nga naga-star man dito before sa lugar ni Sir Winnie, no? Amo lang panimalay ni Brother Ernie Lamila, no? So mahapit lang tato sa ilabalay. O kung mahaagi lang ta. Pero mabot ng panahon o kung sunod na simana, makaduaw kita sa sinang panimalay. So kita na kita dito. So balik kita diri. Lapit na lang kita mga kabyanan sa aton gid nga lugar sa balay gid ng Sir Winnie. So failure pero disang last time no kung may kita niyo dira sa mga videos namon dira ang una-una gid last year sa Disyembre bla to. O ko November kung di ko magsala. Pagkat namon tutulog sila. So ang attempt ni Subong laban-laban kung bukawon talaga sila ni si Maninoy ni mapukaw. So okay. Alas 4 naman way naman sa garo kakatulog kung may nabuka nga botilya oh. Sobra gro nga kay nasa diabla. Nagmaoy mga tao. So pasulod na kita dire mga kabyanan. Tama din mga kabataan. So aron balay ni Esther pa na ni Brother nila. Munding nila Changdi. Sorry yung pasulod na kita. Nakita niyo. Area. So, muna ang Oy, diyo ko na ibi. Basi mag no, oh, may ay. Ami. Igain nyo dahil basi kan mga haras na. Igti nyo.
Mas makagatas sina. So may ido nga naglagas. May ido din nga nagapanglagas. May bagong bata gali yun napabayaan nila ya. So butang ta sa peligro sini. May nagapabayaan nila. So maayo lang kay. May mga anghel patang naga. Ay, dapat nila mga kabataan. Ari niya poster Winnie oh. Kulbaan man tatos ang ido nga to. Sige lang. Lapitan lang tadi. So ay nakita sa balay ni Sterwin eh. Ay, ari gon si Badersald oh. Badersald. Pero lama rada. Amo ni balay oh. Nakita na. So medyo paano galing. May tutoy pag ganyan. Sino na ido oh? So ari na tadi sa sining duog. Bisita kita diri sa kay Sterwin eh. Tulog si Lola. Gilang pagpukaw ah. Nagkaroon ng makabugtaw. Makabugtaw sa karon so tulog yapon si Sterwin eh. Tulog sa gyapon. Pero pungkutan eh. So amo na ding ilang nga balay. Ilang nga balay kag di Castor. So pawayway kita sa makadali kay kapoy-kapoy ng aton kung lakaton. Sige lang. Kulbaan mo to kinas ang ido. Kay gabos kuan gali bagong bata. Iba pangurob kag si Manino ito gin kuan gid gin gusab gid la. Kumayo lang kay tanda mo si Manino yung mga likaw sa ido nga to. So delikado no. Tami-tani kon higta nila. Agud ko nga hindi makapanghalit. Budlay nang pagkapanghalit ang ido. Salig-salig sa lila yang so sige lang. Magbalik ta to karon mga ama na tangdaan. So dire ko na tapuson ang vlog. So nakalambot atad sa balay ni Sir Winnie. Sige na lang no? Next week balik kita di. Balik kita dari mga kabyanan kag mga kauturan. Nagkadto kita tong Sir Winnie bisita tato ganin kay nagakatulog siya. Uya man ta mamukaw. So ang sunod na ton ding pagabisitahan ang Modena family. Kadto tato sa block 8 kaya ari ta subong sa block 5. So medyo pila pa ka metros ang dapat kaning ating kangon. Basta nga makalambot ta dito. Kinulbaan ko to sang ido. Oh, do iampas ko na nang ganin ang dala ko ni, no. Pero so to nga ba nila ginabantayan ang ido bala mga kabyanan, bago lang to ka bata ang ido. So budlay nga kun bata man to mag-agi kag wala bala ko ano. Wala bala sang may naga-guide bala kag gulpi nang gusabon kay ido. So delikado gid no. So along kita. Labi na gid sa mga sapat naton man bala mga ido man naton nga ginahuptan. So alungan ta man akong tani. Kasi kagawad no. Kagawad ko. Sumalang sa dinaton. Amo ding barangay hall. Ari yung barangay hall do. Barangay hall sang barangay Sinikpay. Ara oh. Kita na. So ada sikap Bintura. So mo na di ang area no. Permi nga ginakatuan naton. Permi naton nga ruta naton permi sa aton nga panglakaton. So kaloyan. So sige lang panglakaton basta nga makalambot kita to sa area anday tita no. So ligmat naman sa din kasi may igo naman bala. Lain naman bala nga kuno, lain naman bala nga tribo. So sige lang. Palapitan lang kada eh. Mga almost 200 meter siguro kung hindi ko magsala. So kaupo to magyapon si Brother Orbera sa likod ko. So thank you gali sa mga subscriber na ton. Almost 200 plus, mga 250 plus na. So thank you gid. Sana tani magsigisigi ang aton nga good vibes no. Tingwaon aton nga kabutang pagit sa mga videos no diri sa aton nga program. Diri sa aton mga segment no. So ari gabaha naman dito. Pero bilang gabaha.
dalagan tati bala mayor. Nagpasagaan. Oo. So, lapitan lang kita. Migo. Ay, arang akon pa ka isa oh. Hindi obrat na. Pa isa ko. Kas. Bayang istorya. Bayang. So, amuntong pa ka isa ko nga ang una nagbaton kay Kristo. So, uligin buyan niya man si Kristo. So, dinagamo ko nga buhi. Pero sige lang. Ginoo may pamaagi gina nga maayo ang pagpangabuhi sa liwat. So ari na kita sa area sang Block 8. Kadto kita diri sa kay tita. Kag kay Nanay Binyang. Sama na din sa mga ginaduaw naton mga kabyanan. So malawig-lawig na ning atong vlog. Oy, atong mga hinablos ko. Mga hinablos ko da. Ara na. Panawag na lang sa akon nong. So okay lang. Okay man gwapo mga ano. So ari nang entrance oh. Actually na familiarize na naman yung area kay last time. Diri naman kita. So masulod tadi. Oy, mayong hapon. Ari grade ang aton nga defender. Ang 70 Adventist. Ari nagisikas arian. Ari nagisikas arian di oh. So hilay-hilay sa tupoy-way. Nanay mo? Oh. So, ito naman tadi sila. Ay, hello tits. Mayong nga po, nari siya akong tita nga gwapa. Oh, sure. Na, Plagpat. na, di pa sa magbaton nga gwapa. Sa akin pa kayo nyo na degli, oh. Mayo, ah. Sino kayo na de? Sa nga top? Sino kayo sa nga top? So amo na di mga kabyanan ang isa man sa mga ginaduaw naton nga panimalay mo din na pamilya kag iyong pamilya. Mga relatives ko na diri. Isa man naton na diri nga ginapangabulan si tita na Adventista na si tita. Galing kay ginagakuan pa sa balaga ano panawagan niya. Nagabuylo pa sa bala mga kabyanan. Magstayo yo nagidang iya nga magsigsige nagidang iya pagpanimbahon. So mo ding ila kitchen area, no? So tapuson ko niya na akong vlog, diri ko lang tapuson na akong vlog kay Ministeriana kami din. So kung di ka pa kabahin sang aton diri nga channel diri sa Kamatuoran Pagatunan, please subscribe Arastita. Para nga kapuso ka na, kapamilya ka pa. So God bless us all. Kita sa sunod nga vlog. Oh, may bata tadi nga nagambal ko bilang nga mandirigma. Ari na siya oh. Ara na siya oh. Na. No, bala nyo kung sino na. Hinablos ko na. Kita mo pares kami tsura. Iblan mo mga pamilya, mga plariyos mo ng tsura mo. Ang iya nanay na si Ropa. Kagang akon pa ka isa. Ara siya oh, si Dudong. I-click ko lang gamay. Ara siya mo damo mga tato yan. Tatuan. So last time nagkadto tadi sa ila. Dinambal ko na nga may isa naman ka man dirigma, no? Ti amo na siya. So nagkadto tadi subong kag liwa-liwa man tadi bisita man tadi sa mga parentiya naton. Kay lawig man may tadi ka bisita. So kalayan. So ini nga vlog ibutang ko ni sa visitation vlog naton. Siguro sa Miyerkules i-upload ko ni. Miyerkules, no? So kalayan. Doon di ko to may sang ido nga naglaasa mon. Ayun lang kay way kami madali-dali kagat, no? Maabtik kami sa pagtikang. So thank you gid sa mga subscriber naton. Thank you gid sa mga sige po nagasapdag sang programa Kamatuoran Pagatunan. Kabay hold tight kanta. Sige lang tagyapon. So ara oh. Pinaparakat-lakat sa oh. Japopoy. Ang sarap-sarap magjapopoy. Japopoy. Tingala. Masasino nga ngalan niya na Rob? Oh, may trisika do, Jan. Grabe nga ngalan. Puro Jan. Ano pilido yun ha? Ay, praise God.
So nadugangan naman ang mga mandirigma. So diri ko natapusan ang vlog. God bless.